Check nos live den momentonan aki riba e pagina di Cool FM. Nos riba coolaruba.com y tambe na Bonaire. Nos ta cuminsa cu nieuws local. Aruba ta celebra 100 aña di aviacion dia 18 di augustus y lo tin un expo en conexion cu esaki pa tur hende por admira Expo Aviation. 18 di augustus awor lo conmemora cu 100 aña pasa e prome avion a baha na Aruba cu turista. Ayera minister di Turismo a duna informacion den un conferencia relaciona cu esaki. Nos ta keda local, Banco Central di Aruba ta adverti comunidad tocante ofertanan pa haci inversionnan riba rednan social, ofertanan fraudulento online cu ta tumando lugar. Un advertencia aki di Banco Central a caba di sali. Aruba Regatta lo bai ta tumando lugar dia entre 24 di augustus pa 27 di augustus. Aruba International Regatta, esei ta bai ta interesante e evento aki. Mi ta bai internacional na Francia, Paris. Esaki ta e informe internacional cu tin headline actualmente. Un polisnan, ayer nos a conta di dje na unda tin un polis ta deteni y sospecha di asesinato riba un hoben di 17 aña. Den varios area di Paris ayer anochi atrobe pe di dos dia tabatin confrontacionnan cu polis. Mas ainda despues cu e futbolista popular Kylian Mbappé a bisa cu e hoben aki a worde tira pa polis y tabata un angelito ainda. Anteayer mainta durante un traffic control polis lo a tira un hoben di 17 aña point blank. Ayer anochi den varios ciudad hendenan a sali caya y busca confrontacion cu polis. A tira hopi molotov cocktails tambe riba departamentonan policial. Tambe a sende tram y busnan na candela. Varios ciudad, Nanterre, Toulouse, Nice, Lyon, entre otro. A tira bom tambe riba y fireworks riba polisnan. Rond di 150 hende ta wordo deteni den e confrontacionnan aki. E president di Francia mes, Emmanuel Macron, tambe a duna declaracion den un speech. E ta bisa cu a tira e hoben di 17 aña aki por nada y asi esey ta impordonabel, a bisa. Di otro banda ya, e minister di Husticia y organisacionnan policial ta furioso cu politiconan y presidente ta mete den e asunto cu ta pasobra nan ta bisa laga investigacion saca afo kico a pasa. Segun e representantenan di Ministerio di Husticia e ora nan ta bisa esey. E caso tin e pais en todo caso den shock y den tension. Pero tin e version tambe di e polis awor cu ta bisa cu nan tabata sigui e auto basta rato caba cu el a pasa den luz cora y no tabata kier a para. Y un rato pasá Alex tambe menciona esaki e mini submarine aki, Submerged Titan, conocí como Titan, e a a bin ariba, dus nan a a saké for di den fondo di lama, e guardacosta mericano nan a saké y usando tecnologianan avanzá, guardacosta a emití un informacionnan riba esaki. Y nan ta bisa cu nan haya resto tambe di hende den dje. Awor nan ta bay cuminsa cu e proceso di investigacion real. Kico a pasa? Kico a bay robes? Na Ucraina, Kramatorsk, ta detene un persona cu tabata manda potret pa e rusonan di e area di restaurant cu a wordo bombardea. So esey ta un persona cu nan ta considera un spion. Un estudio interesante publica awe den e mundo medico ta trata di Pildonan ku nan ta bisa ku ta wòrdu usá pa doló. Tene kuenta ku esaki, foral esnan ku ta traha den mundo médiko, na hospital kisas, esnan ku ta skuchando. E estudio aki ta di Sydney University. E ta bisa ku oxycodon, oxycodon no ta traha efisientemente tur ora pa tur área di e kurpa. Es mas, nan ta prueba ku e tèstnan ku nan a hasi ku oxycodon No ta relieve neck pain of doló di lomba manera hendenan ta verwagt. Su Universidad di Sydney a test 360 hende den varios forma y den algun luna a analiza resultadonan cu tabata obvio loke nan ta pensa. Asina ta saca afó dus cu um, opioidum no ta traha manera nan ta ser, nan, nan ta bisa. A saca afó tambe cu nan por haci mas daño tambe door di bijwerking, misselijkheid tambe. E ta crea conspis, um, conspiracion. Um, Bo ta ora bo no por bai af. Um, constipacion, constipacion, sei de palabra. Bueno, um, den uh, showbiz news internacional, dame misa Alex mencioné ori Madonna ta a sali for intensive care. Oh, sí, no se conté mainta. E manager bisa di a posponer tour di Madonna, te ora que bira completamente bon. Um, oh, mi ta termina que saki papiano di Madonna su infection di bacteria que la haya einan. Um, maar wak esaki, e presidente di Colombia, Gustavo Petro, A haya su mes cu un momento fastioso di intoxicacion pa pone drenta baño, dal un saca y de paso uh, dame dal un un um, ¿cómo se dice? Un tronco di diarrea. Diarrea. O sea, un un kram. Sorry pa idioma makina, pero na Guajira, Colombia, nan uh, lo a dune awa di Hawe, nan bisa y mecatomo. Bueno, sabi na lo haci malo y mester a cancelá su gira den e region Guajira, Colombia. La ke pone ke vicepresidente mester a bai reemplacé. Lo straño ta ke presidente bira malo net di algun ora despues di a expresa di lo manda un nota diplomatico di protesta pa Rusia p'e hecho ku Rusia a ataca tres colombiano inhustamente poniendo nan casi a perde nan bida na Ucraina. Nos informenan, nos news update, Cool FM News Update perato aki Alex.